Ti napalabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas ang nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Nobyembre 16, 2023. Ito yung programa Ti Napalabas. Pwede ni Robert De La Cruz, kadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisin na kayo kadanggay mi, tilas ultimay sa nga oras, tapno tayo rugyan nga basaen dito surat nga nakaipalaunan manen iti napalabas iti biyag kinayat. Ngayon patulod ti maysa apagaya. Lukiben ket basaen dito surat nga intay tampo gidi dito nga malim di programa tayo Ti Napalabas. Agyaman tayo kadili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, maribo dita Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo nga adani jay isla iti Hawaii. Kasta pa ikipagyaman tayo kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio kaya tiyo ang ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center na masarakan iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adanda ka rin nalalay nga aircon technician tapnor nusenda terkon ti pueno ti problema terkon ti anyaman a klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center iti Balintawag Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Dahituyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data, ijaya na pa iti pa nakatarimaan nga di modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di diya kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Basa, wani tampok di programa tayo tinapalabas, irideto yung amalim. Ket surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Timay sa pagayam nga kayat na ipaawagan itinagan at charing, iti tangatang. Naisagudi ri surat ni pagayam tayo charing, tinapalabas ko, Manong Robert. Sakken ka. Tanupay nanumo nga pangablaaw. Naggapoy di kaungan ti puso ken riknak. Kablaawan ka gapoy di dedi nga programa nga taklin di iti addaan nalidem ana palabas. Manong Robert. Naawi sakmet tap na umayak makipagpaset. Engkarkararag ko nga sapay ko mata maikari. Nga may basa iti dedi nga programa ti inurnus ko nupay sa anak nga nalay nga manurat. Dahito ikit inurnus ko babayan ti panang lagip ko nga naimbag. Tilinabag ti napalabas ko. Tapno itaklin ko ken ka. Barbareng iti maminsan pay nga pan nakay patangatang na wenno pan nakasubli. Dahito nga pasamak. Ket lumagaan dagin sen. Ken pakapidutan adal diri so amin agbuybuya. Dumdumngeg iti dahito yung programa. Kabsat ko. Kapiling tinagan at charing nga pangawag mo kanyak when may panagan kanyak iti deto'y surat ko. Ngamin umarngimit laing iti husto anagan ko, Manong Robert. Tapno dadda nga mamamunak ken di iti so amin na dumdumnge gagbuybuya iti deti nga programa. May saak nga inanak, dagiti nakurapay nga agasawa, Manong Robert. Adda kanu inaunang emsyak ngem daksanggasat ta saan niya nagbayag. Pimusay. Ket gaputa siyak ti simmaruno iti pimusay nga kabsat ko wenno kakaek.
Patcheck nga naibuslon amin kanyak, wenno naibuyat amin kanyak. Ti atensyon ken pammateg. Nupay saan nga may kan kay papanan ti pammateg ga pwede kinakurang. Ti kinabaknang wenno masapulan. Dagiti kumay kayamot iti rigat anagan kanyak Manong Robert. Iti ababa nga pannao nagtaudak iti nakurapay a pamilya kapsat ko. Agtawen na kiti sa nga pulo. Adda kidi iti may kapat nga tukad ti elementarya. Grade 4 pupil. Nga kunada iti Ingles. Manong ko. Malem data bulan siguro iti Agosto. Panagtutudo kabsat. Rumwar kami niti pagadalan. Ngem dumayaas ti tudo. Bayakabak nga may buyat manipod iti langit. Saan lang nga tudo kabsat no di peket agsasalupang akimak. Nga kasla, dumalagudog wenno marbati lubong. No kasta nga, rumanipaak ni guruod. Nakarwar kami manigod iti kwarto, iti grade 4, manong. Nagbabalinben kami ti waiting shed. Nga aya wenno anti adda iti sango ti pagadalan. Ore di iti sumagmamano nga maestra imayda. Ket kunada nga iti panagawid mi agan annad kami. Aglalalo ket napigsa ti guruod. Ken makasisirap dagiti kimak. Nga ore la agikis dagiti mangisursuro no kasta nga ibyat na ti kimat Manong Robert. Digiti umay, mangsukon ka digiti mamaestra. Adda ti paglagluganan da nga pampasahero a jeep. Nanupay kas diti sitwasyon ti panawen, may lata. Dahil padak nga agad-adal, adamit ten digiti agsangpet anaganak. Sumagmamano kadakwada ti adda bitbit na apayong. Dahil da duma, inyokrad da digiti kapute ket insuot da ka digiti anak da. Basit kami niti waiting shed. Ngem napigsapay laeng titudo, nga buybuyugan ti kimat ken guruod, Manong Robert. Sinalikip-kipak digiti kwaderno pakiramanan digiti libro, nga naikarga iti cellophane, nga daytoy ket nagawangan iti asukar, Manong ko. Tapno saan na mabasa ko na ket pakinbabaek ti ngarab na, ngem masapul nga sarikip-kipak nga nasayaat, tapnon ti kasta, saan nga matnag ket mabasa. Agay ayusen ti kalsada gapu ipig sa titudo. Basit kami ni ti waiting shed. Napanunot ko nga saan siguro nga makaumay ti inak nga mangsukon kanya. Gapu ti di kalman, may kinasarita ida ti lakaya karubami tapno mapandag sikka. Gapu ta agparaep into nubigat, Manong Robert. Gapu iti di nga sitwasyon, medyo taray pag na tinamayak. Napaspas nga medyo itaray ko kabsat nga salikep-kep ko tinaikarga iti cellophane ti asukar nga kwaderno ken libro. Dito'y kabsat nga inamang ko ti pangapatan tapnon ti kasta al-alisto aka makadanon iti balay. Nadarupis pesa kun iti tudo ngem talaga nga inyalikagom ko nga saan mabasa digiti kagamitak iti eskwela, Manong Robert. Dito'y kabsat nga tinurong ko digiti dadakkel a tambak. Kabsat ko na isaganan digiti maraipan. Malaplapunusen iti danom. Awanen ti makitam nga tao iti tenga digiti kataltalunan gapu siguro iti amak da iti kimak. Ken kastamet ten ti lamindan iti tudo, Manong ko. Iti lalaktaw ko iti aripit wenno kali nga pagnaan ti danom. Naigid dato ti panagkimat naket nakigtuta. Dito'y Manong Robert nga napatugawak. Wen kabsat, Diyos ko tulungan nak. Kinunak kabsat, gapu iti amak ko. Inangay ko ti amin na pigsak, tapnon ti kasta makatakdera ka,
nga saan ko nga maaramat a pangibalanse ti imak. Narigatan ak ngarud nga uray ak nagbasing, edi makatakdera. Kalpasan na deta pinagpagko ti patong ko, nga na itumam iti tambak. Ket dito'y nga nariknak ti pitak. Insalikep-kep kulat ta ti pitak-pitak nga imak gaputam ke kamabasa digiti kagamita kiti pagadalan. Ket dito'yen kabsat nga inbiyat ko ti taray. Tapnon ti kastal alisto a kamakadanon. Jakon sinamir ti guruod ken kimat. Nga uray pay dumayasada sen tinapig sa abayakabak. Ini makadano na iti balaymi nga naaramid iti tinidtid a kawayan. Nabasa amin en tididing Manong Robert. Aglalalo iti banda na tilaod nga gapwan ti angin nga mangitama iti tudo. Ensigod ko ti simrek gapot sa amin na nakasagiped ti ridaw. Dito'y nga nakita nga nabasa ti uneg. Pagpian na nagubo dito iti sirok gaputa basar ti balaymi Manong Robert. Nagdiretso ag iti siled nagsukatak. Pinunasak ti nabasa nga bagik pakiramanan ti buko. Ket idi maikat ko ti arwatek. Nagbado aki ti namaga ket napantuin pa ni tinuar. Inkarga kiti planggana ti nabasang arwatek ket inpatudok. Apagisunto kunak nga ilabak no kas pagarigan. Sumardeng ti tudo. Awan pa'y ti amak ken ti inak gaputa. Addada pa'y laing siguro iti pagtatalunan. Dito'y kabsat nga natalyaw ko ti imahen. Ti imahen ni Jesucristo, kas may isang ubing wenno santo ninyo. Diyos ko, protektaram datatang ken ni nanang. Di mo ka di palubos nga dati masapasamak kadakwada. Kami dati proteksyon na po. Kinunak kabsat kagiddan ti panangaprus ko iti dua adakulap na anakatanggaya iti ngato. Kalpasan ti panangaprus ko nagkimat manen. Keninbiyat na manen ti nakapigpig sa aguruod, Manong Robert. Diyos ko, isarding mo ka din. Isarding mo ka din deti nga didigra. Mabuting una yan digiti tao, apo. Kinunak. Nga intanamiti mi ti sangwanan ti imahen, Manong Robert. Dita kabsat nga simmiplot iti panunot ko. Api nga tangamin niya di dapay lagawid. Nalawati nalabisak nga pagtatalunan niya mawanan ti tao. Api nga dananang kinitatang kitsan dapay nga agawid dito'y balay. Kinunkunak ket inulit ko tinagdawat iti pamendisyon. Tapno maproteheran ti amak ken ti inak. Nga amok nga adda itinalawa a kataltalunan wenno addada itinalawa a kataltalunan, Manong Robert. Agarong 30 minutos na tinapalabas sipot simang peta kiti balay. Medyo kimirpa wenok timmal nanti panawen. Dito'y mano nga napangko binagkat ti planggana nga nangikarga iti nabasa nga arwatek. Inalak ti sabon ket napanag iti medyo malinungan nga sa gumaymay ti kusina titinid ti dabalay. Sinabunak daytoy aglalo iti paldak nga naipan iti daga iti naipatugawak. Ginilgel ko daytoy. Inyud-udi kon ti puraw nga uniformek Manong Robert wenno t-shirt a puraw nga uniforme mi ti pagadalan. Bayat nga gilgil-gilek na ikatmetlaeng ti naipigket nga pitak iti mismo apaldak. Intuyag ko ti danom manipod ti planggana sino katak iti mas nadaldalos. Ket insarunok pagayam ko asinabunan ti puraw nga t-shirt nga nakaimarkaan tinagan ti pagadalan a pagad-adara.
nabasa nga arwatek manipod iti pagadalan. Isalapay kuntun deto iti malinungan. Ket numalpas kuntun ti aglaba. Mangisa ang akton iti kanen mi nga inapoy. Agluto akton tapno santo pay nga isong obra ni nanang. Aping nga tangamin nga awan dapay. Kinun ko nakitinakem ko. Wenno, ada nga tabalay nga nakilinungan da ket maamak da nga agawid. Sapay ko mo Diyos ko, proteheram di kiti naganak kanyak. Di kiti marigrigat na naganak kanyak. Tumakderak ko maidin, Manong Robert, tapno mapangkon isalapay, dagiti linabaak nga arwatek. Idi makitak nga da sumungad manipod iti daya. Ti daya nga mintipan nakalikod ti balay mitis, ayan ti kusina, Manong Robert. Ni Tata Berting nga karuba mi. Wenno, kabagyan ti inak, Manong Robert. Charing, ada kamit gaya men. Dardaras ngay masidag kanyak nga kaslamadandanagan. Nabayaga ko na. Tata, di mo kadila nakita da tatangkin ni nanang napandangamin nakisek ka. Dayta nga ruti umay ko ibagaking ka anak ko. Nakita ti maysa nga kabaranggayan tayo nga mapanagisa nga titibaka itay sumarding titudo nga naudatal da inamkin ni amam iti asidig ti pagsiksik ka anda naglinong da siguro at tinarukbo sa kawayan ken adapay kadwada nga maysa nga naudatal mitlaeng anya ti kayat yung asawin tata kinunak nga madanagan amangan tanakimat da anak ko ngem sa bagay addan tinangitaray kadakwada iti ospital iso nga umay kata mapantakitain mapantakitain ti amam ken ti inam kinuna ni Tata Berting sige tata mapantayo nga ruden kinunak Diyos ko kinunak manong nga madandanagan ken naitanamitim ko Diyos ko ispalem da tatang ko ken ninanang ko. Sardengen ti tudo. Nga magay ayos pa ilaing iti danom iti kalsada nga pagnaan mi. Paspasam ti magna. Kinuna ni Tata Berting. Agingga nga adda tinasalaw mi amay sa alugan. Pampasahero a jeep. Dito'y nga inwagis ni Tata Berting ti ima na nga kasla ikayamot na. Tapno isenyas na nga makilugan wenno agpara, Manong Robert. Pagpian na kabsat, nagsardeng tilugan. May sa ti driver. Agpasentro ka kadi-ading. Kunan ni Tata Berting. Uwen manong, papanan nyo kadi. Income dita hospital. Ti pribado nga hospital dita ilita. Na itare ti amakin inati. Kadwak nga ubing pakairamanan ti may sape kabaranggayan may. Apay manong, anya ti kinmada. Ti atapen mi ket nakimatda gapu ti pigsa digiti kimat. Napandagamin nagsika ket siguro iti pumigsa ti tudo. Napanda naglinong iti narukbo sa kawayan. Sige mano, bayan nyo ti idagas kayo niti ospital. Nga ayan na datatang kininana. Naglagaw ni Tata Berting. Napanyayin sigida iti sango ket kinasarita na ti may sa anak katugaw a lalaki. Si kakaditi gwardya ading. Wen manong api kadi. Kinunana. Dito'y kaditi nakaitarayan di kita'y ibagada anak kimat. Wen. Adada iti emergency room. Tamtamingin di doktor. Dua di doktor mang tamtamin karakwada gabot tataluda nga na itaray dito
mabaling ka din nga mapang kami. Agpakada kayo laing karigiti, ada dito sangot emergency room mano. Barbaring no pastrekin da kayo. Saan da nga minanga, agpastrek no, manarimaan ti panang kaming da kaliri pasyente di emergency room. Anak di agasawa dati ubi nga kadwak. O sige, ibagayo latang ka diti, adday ti sangot emergency room mano. Kuna ti gwardya, Manong Robert. Berting kadagiti adday di sangot emergency room. Dito'y kabsat ni lawag na nga siyakit anak dagiti agasawa. Kinita nak ti babae. Siguro dito'y ket may isa nga doktura, Manong Robert. Mano ti tawag mo iha? Sa nga pulo kun ma'am. Anya tinagan mo? Tiyaring ma'am. Nagsinnaay. Inigaman na ti duwa nga abagak, babaeng kaditi duwa nga ima na. Tiyaring anak ko, ubing ka pa'y ulay niyo. Rumbing nga awatan ti pasama. Anya ti kaya tiyo sa uwin, ma'am. Siyak ti may sa kaditi doktor nga ng taming iti amam kenti ina. Ngem, ladingitan mi ta. Pimusay ti amam kenti ina. Natay da nga agpadpada. Napakaruan da iti pan nakatama da iti kimat tiyaring. Jackways nga ti buses ko, Manong Robert. Wen kabsat, Jackways nga. En mi batak iti panangigem ti doktor kaditi duwang abagak. Tinurong ko tiri daw, wenurikip tiri daw, kitindurun ko da ito'y. Anyan kabsat. Nakakumot iti puraw, tidwa nga nagabay. Nakaidda, wenurikip tidwa nga nakaidda iti dwa nga nagabay akatre. Idin to nga dapay may isa nga nakumutan metlaing iti puraw. Idi akin lao da suli, Manong ko. Isuda ka diti amak edinak. Kinunak iti sa balipay nga naka bado iti puraw, Manong Robert. Wen, isuda di kiti agasawa. Anak da ka kadi. Wen apo, anak da. Kinunak. Ininot nga lino kaisan ti doktor, dagiti dua nga bangkay, Manong Robert. Anyan kabsat ko. Ti amak ken ti inak. Isuda nga talaga. Kasla nakset digiti rupa da. Kini dinayabong nga ules apuraw. Adda makitam nga kasla na imansa-mansawin no nabasapay laing nga dara. Anya ti kinwadas, doktor. Siguro kit nakimatda. Adda digiti bintak nga paset ti bagida nga isuita digiti makitam nga agtututo ta dara. Patibkirin ko matipakinakim mo, anak ko, balasan ko. Awan ti nang ikakaayatan ti daytoy. Siguro kita dati plano ti Dios. No apay nga napasamak iti amam kininam daytoy. Simmaruno ni Tata Berting. Idi makitak ni Tata Berting marako pakken ko ana, Manong Robert. Awanin ti amak ken ti ina. May sa ako nagbiag, Tata. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag Siri. Melinda's Fashion Boutique,
imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Manong Robert no diti panangawat ti kinapudno. Naimbaglayngin tadda ni Tata Berting ken ti asawa na ni Nana Sianing nga nangkadkadwa kanya. Idi takangitingitan ti panagsagabak. Saan niya mapulsot ti panagsangsangit ko? Saan niya mapulsot ti panangsingsingir ko iti nakaparswaan? No apay nginted na daydi nga didigra. When no bayakabak nga nakaibinggasan dakimat ken guruod nga isu tinangutang iti biyag ti amak ken ti inak. Kinungkunan ni Tata Berting, saan mo nga bababalawen ti nakaparswaan kang runan na iti Dios. Amangan tad da plano na. Ada sa bali nga plano na. Laglagipem nga ti anyaman na sumangbayaliday charing. Addan tumitlat ta supapak na nga ragsak. Tituok ken rigat subadamto ni namay. Lakit dita agsalukag wenno agagawa ka. Agyamanak tata, agyamanak. Manandanagan siya sinuntupay ti kadwa ken idete nga. Barong-barong wenno basit abalemi. Awanin amak kinina. Ti amak ket taga sa bali a probinsya. Idinto nga ti inakket sa bali met nga ili ti nakaitiyan ang anan. Naisadsad dalaing dito'y gapiti saan na panangayat dagiti kakabagyan ti inak iti amak. Amok deta. Nupay medyo adayon di pa nagkabagyan mi iti inam. Siyak nga rudi diti. Nangisingasing nga umay dalaingin dito'y. Ngem, daksang gasat na nagbali na narigat ti sitwasyon gaputa. Awam met ti pagtrabahuan dito ino di tilaing talon. Awam met ti pagtalunan ti amam. Isu nga, makitigid da iti talon. Ngem sa pulik kada iti naganakking ka, nasaldet da. Pasaray sumalog daw ure, nakasapsapa pa'y tapnulaing, mairing pas da iti trabaho dakit makapandantuman din sa bali iti kabigatan na. Nagagit ti amam ken ti inam charing. Wen tata, nagagit da. Kan kanayon dang ibagbaga kanyak, nagagagit da para kanyak. Tapno kano, ada makaumanay gastusin para di pa nagadal ko. Ngem sayang, sayang ta awandan. Awandan na magpaadal kanyak tata. Balikas ko, simmaling bat ni Nana Sianing. Di ka madanagan. Ada kami met ken ni tatam nga Berting. Umay kanton di balay mi.
Total, digiti mitla talungan anak ko ti kadwa mi. Ininaw na ka nga amang kadakwada. Mabalimpay nga matulungan nak nga agaywan kadakwada. Agyaman nak na nano, alaim dak. Kinunak, into nubigat, itabon tayo digiti naganakken ka. Amanganta, sa balit ti agbalin niya, sitwasyon digiti sugat da. Isumit deta tim pagunam-gunam ti doktor dito munisipyo. So nga, aramidin tayo ti amin orita, adamit ten digiti napan nagkali ti pakaitan ni Menday ti Campo Santo. Nakasaritak met ten ti Apo Padi. Kit, o manamong nga awan ti maibati when anyaman na mailimos. Iti pan na kay misa ti bangkay digiti duangan. Digiti naganakken ka. Agyaman tata. Agyaman ka. Dua alungon. Manipod iti balay mi at tinidtid. Agingga nga naiserrek deti simbaan Manong Robert. Dito'y kabsat nga saan nga nagsarday ti panagarubos digiti luwak. Adamit latay ti abay ko datataberting ken inanas siyaning nga mamagbaga wenno mangpadpatibker kanyak. Sipud rugiti misa agingga analpas. Dito'y manong nga, ad-addan niya kasla, maguyod ti pusok, manipod iti ayan naket mariknak ni apges ken panaas. Edi malpas ti misa, inayabanak ti Apo Padi ti abay ti bangkay, when nulungon di iti naganak kanya. Makipaglading itakken ka anak ko. Sapay ta, sumangbay tumit laing tiliwliwakin ka. Nadagsin unay nga trahedya tinapasamakin ka. Kinunanaket inaprusan na ti ulok. Agyamanak apo, agyamanak. Iri ka adami nga duay ti abay, ti dua alungon nga nakaikargaan ti bangkay datatang kininanang. Simmaruno nga imay dagiti nakimisa, wenno nakipagitulod, nupay sa anunay nga ado. Maysa kadakwada tinangiparabaw iti sabong, iti lungon ti amak ken ti inak ka. Kenimay da kanya. Makipagrik na kami ken katsaring. Agsingsingpet ka. Ubing ka man unay anak ko. Nga napabaklayan ti kastoy a sitwasyon. Agsangsangit agluluada. Agingga nga kasladyak pay ket din malasin ti do. Digiti umasidig kanyak. Gapu iti pannakalmesen digiti matak, iti adu alulwa Manong Robert. Kasamanan ni David yung ibasa ti surat ni Charing, agyaman tayo ka dito sumagananda. Pagyamanan tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, manibuli di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, manibuli di Islati, Hawaii. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center na Masarakan, iti Balintawag Street, Lawag City. Adaan ka rin itinalalaing nga aircon technician, stop no ornusen dati problema, ti anyaman na klase ti aircon, wino anyaman na, wino ornusen dati aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand, manibuli di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan niya tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo
iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kaduan nga rason no apay nga agsulod, daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ken sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen di panagusari ti earplugs is may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada diti pala-pala, kutkut-sarita, hairpin ket daduma pay nga banag. Ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket itiin kay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, may baybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Adda puot ken riknak, iriday di agundaway. Ngem kasla jakon na pupuutan pay, dayri simmaruno apasama. Manibo di simbaan na bitbit manen, babaen kari dinadungo ken naano sa kabaranggayan. Dayri dua alungon nga nakaikargaan ti bangkay ti amak ken ti inak. Ket na itulod da iti panungpalan. Wenno tinaulpit atanem manong Robert. Ditan kabsat kay di magaburanda, kasla awanin panunot ken riknak. Naudi laingen nya kasla nang ngeggo ti balikas ni Tata Berting. O may katsyoning, o may kananako. Adadalaeng nga maparigatan ti rikna ken puso. Numatmat mata maging gana nga malpas sa magaburan. Ti bangkay di kiti naganak ken ka. Mapantayon. Ket ditoy nga simuro takmet wen mano daytan tinaudi nga malagip ko manong ko bayat iti kaadami wenno ti panagpakadami iti tanem digiti naganak kanyak iti kampusan. Idi makapuutak. Nakaiddaak iti katre akawayan nga nang ipaeddaan da kanyak. Agluluwa pay laeng digiti mata. Inwaras ko ti panagkitak nakatugaw ng agpadpada di agasawa anaanos unay kanyak.
Ninanas siya ning, kaya ni Tata Berting. Nakaturog ka ngayon sigida. Tsaka mo no naglusdoy when no, anya tinapasamak ken ka. Ngemitain tugaw mo ni ti iking deti katre, inyedam ti bagim ket, nakaturog kami ten. Nakapanawin di kiti may nakipamunpon. Awan ti na pagsasangwan. Ngemit, ada pinapartik kini, antim nga siya ni nga manok. Iso ti kaldwem. Agkaldo ka barin mo pumigsa ka. Kinagsublingin sige dati ganahigay ti bagim. Balikas ni Tata Berting nga umisisip. Pilitik ti bagi ka bumangon ngem kasladyak kabalinan, Manong Robert. Ninanas siya ning ti nangatibay kanyak. Naibangon ko ti bagi ket nagtugawa kiti iking ti katre. Ngem dito'y kabsat nga kasla nagsubli ti lagip. Manibo diti simbaan naging gay ti Campo Santo. Ket nagura-urak. Inaw-awagak ti amak. Ken ti inak, Manong Robert. Kiniglaman ni Tata Berting di dua nga imak ket ginunggungnak. Tsari, saan mo nga'y palubos nga atiwen na ka? Saan mo nga'y palubos nga maatiw tiriknam gapoy di pasamak nga'y pupusay ti amam ket tinam? Amok nga ubing kapay. Ngem no papigsayem tiriknam, makabali na malabanan. Makabali na malabanan ti dake sa pagtengken pasamak iti biag mo tsareng. Ginunggugunggunak aging gana nga. Kasla nariknak ti pannaka, gunggong ti bagik, ket nagsardengak. Minatmatak ni Tata Berting, imarakupak. Agyamanak ting katata. Agyamanak ka na kayo nga duwakin ni Nanas yun eh. Noawan kayo. Diyak amunan yan ti mapasamak kanya. Nagkalduan iti pinartida a manok, Manong Robert. Nakapanganak met. Malagip ko nga sipod, edi may isang pet ti bangkay datatang kininanang. Awan pa ya pulustin paunig ko, nga taraon. Malaksid laing iti danom. Nagtimek ni Tata Berting, edi mainom ko ti danom, wenno aglipas ako ni ti panangan ko. Umay ka maturo iti balay, tonorabi. Saan da ka nga makadwa dito ita? Ada tagibi ni Nana Masyaling. Kendi iti duwa nga anak mi. Saan tata? Dito yak datan. Saan ka mabuting? Diyak kayat pala nga panawan ti balay mi. Diyak kayat. Kayat kupay no may daksarong karan datatang kin ni Nanang. Tapno makasarita kita. Amwek no anya di kiti bilin da kanyak. Amwek tatano. Anya di kiti mabalinda nga ibagawin no ibilin kanyak kuno aramidek. Itantatatag may sa. Ilipas, dito yung muna nga paset, ti panakaibasa ti surat ni Charing. Kahit kuman idanon, ti panakipagladingit tayo, iti pamilya agkawili, ti barangay number 47, Bengkag, dito syudad Tilawag. Gapoy di pupusay, ti may isa gayem, pagayam, nga ni Engineer Emerson Agkawili. Engineer Emerson Agkawili, kit nakatrabaho, kit imono na ang istasyon ti radyo, nga nagtrabaho ak papagayam. Ita nga malem, maangay dito necrological service, nga iuswat ti grupo mi nga dati nga kinatrabaho ni Engineer Emerson Agkawili. So nga isapsapa mi ti pumakada kada kayo papagayam parit programa tayo tinapalabas. Padaanan nin tunubigat ti tuloy nga panakaibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag ni pagayam tayo Charing. Anya ti agbalinagasat na itata nagbalinen nga ulila adimang tinagsurat iti programa tayo. Dati nga rin di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin.
Ibatimin papagayam, tinatalinaay nga malem ti Webes, agyaman kam, hengkay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.